kayak gitu sih cara batuk sama bersinnya? Ini harus gimana? Ada loh cara bersin dan batuk yang benar. Yuk sekarang kita simak bareng-bareng videonya. Ayo. Etika batuk dan bersin adalah tata cara batuk dan bersin yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju. Langkah-langkah dan cara etika batuk dan bersin yang benar. Memakai masker yang baik dan benar. Menutup mulut dan hidung menggunakan lengan atas dan bagian dalam. Menutup mulut dengan tisu, lalu membuangnya ke tempat sampah atau kantong kresek, kemudian kita ikat. Melakukan kebersihan tangan menggunakan air mengalir. Nah, kalau kita mau melihat lagi tentang edukasi kesehatan, kita bisa di link promkes.kemenkes.co.id, lalu kita klik artikel dan cari tentang topik kesehatan yang ada. Di sini kita bisa melihat-lihat dan juga kita pelajari dan kita praktekkan untuk kesehariannya agar kita lebih sehat.